Bungutné sada linggah. Sipah gemrong batis pecah pinggir. Yén samangkana ujar tu, marah Diah Drupadi. Laksamana. Laksana, Laksamana. Coba. One, two, three, four, five, tambah. Mapedek ngapa di kéto? Bongkor kan masih. Waduh, Eki, Ih, harus halus, halus. Sing dadi emosi. Ya, mawasta Diah Ginanti beli. Beli sing percaya. Jeg seru kan boni. Beli nak sekedar ada Diah Ginanti. Kaki nawang adané. Sira. Lo Retun. Wah, Nah. Nah, tan sué pamargin. Pedini katanya sué. Ajak cang nyi mapayas, ada kéné tekahné dia. Adi kéné bersyukur. Ijo nyi mara. Benar bagi selain nyedak sino di Denpasar. Adi gitu. Iyo nyuun nyuhanggal. Ya niki. Nunas cangé bejelék né pian jelék kan. Oh, jadi latik. Ini aduh. Bulan sipah nyi ngékét gitu. Ayu waka sama sama. Apa kono? Ayu waka sama sama. Apa? Dah usah, dah usah, dah gitu. Luung nasi cara bol céléng gitu. Itu bangkiannya apa misi tuh? Eh, kéné kenah ya, kéné kenah ya. Sesimpel adané. Saya yang idang beli kaos kaki. Bener nyebak panak cangé nying apa kaos kakiné nih. Amit. Apa? Amit. Coba. Pang berat cara nasi cara bol céléng. Dia ningal bol céléng pelut. Hah? Kéné bos suud memanaan bol céléng kéné bol nasi. Do nak kéto nak né tolak apa fungsi ini nenek? Kue. Oh, moa, moa. Betepuk kue yang ni moa, nemen do moa. Kadén cang ulet sebatang neket di sini. Oh, bok. Ayo kita semacam sama sama. Apa petang itu? Apa orang? Bahasa Kawi cuasa semasak. Udah nganggo mik besik ke kangon. Nuda kéné rasané. Yén hatiné ketiben tresna, hati mabunga-bunga, rasa gumi gelah jak dadua. Nuda kéné rasané, tenasé cara bola adil. Eh, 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 maling teriak maling, ada nasi paling long sana. Maksudnya? Lolé, nak kita cara bobolong bojog jenengé. Cang nu misi pok iya sama sekali sih. Jangan, Kakang. Jangan. Bias cang bungut jangan Kakang. Eh, bungut. Cara got bungut gitu. Apa cara got, cara knalpot brong? Nguda, nguda, adi sena basangé. Tumbén tiang nepukin jelema kekéné. Bungutné sada linggah. Sipah gemrong batis pecah pinggir. Yén samangkana ujar tu, marah Diah Drupadi. Laksamana. Laksana, Laksamana. Eh, eh. Laksamana. Apa ujar? Aduh. Apa? Eh, buat sipah nih gading-gading. Yén samangkana ujar tu. Eh. Cang muani kedasan sipah. Berat. Cara punyan bingin sipahnya. Ada yang beli tuh akah, anu bangsing ngengaé. Pul, nyéné Pul, yéné kéné pantun Bang Pul. Eh, pantun. Aku tidak luluh oleh rayuan. Burung gelatik, burung merpati. Cakep. Burung kakak tua, burung hantu. Cakep. Gadis cantik menarik hati. Aku cinta padamu. Ah. Golam, golam, golam. Apa tuh? Obok. Jadi gomal, golam. Golam, golam, bukan. Malih balian ngabesok kasih. Cakep. Di Meten ada waluh. Cakep. sandal jepit. Da nyi majalan sok seksi, cang nawang taluh nyi betén majepit. Pantun to. Eh, Ujang. Apa? Ujang. Apa to? Bales. Oh, bales. Bales deh, Rai. Bales, bales. Meli nasi, misi bécéléng. Cakep. Berarti nih. Nah. Eh, yén nak ngaé pantun sing kéto. Contohné, si Ata membuat atap, ada peniti di atas lontar. Padahal mata yang menatap, kenapa hati yang bergetar? Bisa hati sih. Meli kesuna aji 5 tali. Nah, to lagi. Kalau dua nih. Meli kain ajak léran. Men nyi saja tresna kén kaki. Bang, kaki agak beli. Woi. Eh, ternyata sing normal nih kaki. Iya, hijau kaki to. Wih. Bales, bales, pantun. Nyén wi nyi gebuk cang, mun nyi wi nyi cang. Aku masih Pak Regi. Virgin. Eh, ketelun nak belanja sing lebeng. Eh, kadang nak dikut nang Galungan, nak ketelun lah. Ini baru jegég. Aduh, manis dikit nyamné. Di sana gunung, di sini gunung. Cakep. Di tengah-tengah bunga melati. Artinya? Nah, bagus. Aduh. Jangan bingung-bingung, mari kita bernyanyi. Gitu artinya doang. Oh. Mari kita bernyanyi. Kakak kuning condong. Ya, ini gebuk dia, cang, bungut ben mani calon arang, eh. Ini tadi apa? Aduh, galuh. Wah, galuh kéné apa bungut dan lingah kéné? Bu, ibu iki sing gedé, Bu. Kakak di luar cerit, cerit, cerit gitu, Nas. Luung ja mara kakangné condong. Ah, gitu kan carané Bang Gedé, gitu coba dulu. Kakangné condong. Kakangné condong. Ah, ini terus. Ayo kita stop. Eh, jangan ada jitong sampah bungut naik. Aget sing ada lateng, yang ada lateng. Apa mikir raja cicing gitu nang? Eh, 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 dong. Eh, kelana nang ayan, kelana, eh. Coba mah pang pait bungutnya. Aduh, asem jani di diantar. Oh ya, cicing, cicing. Wih. Sungguh mentega. Eh, sungguh tega. Jangan, wih. Eh, Ki, kaman apa menék numrak to? Jangan. Tenang, Nyi. Sah, Nyi. Eh. Kéné jeneng Nyi selem kuku kaki sing nafsu nih ngajeneng Nyi. Eh. Duh. Ada yang ngadengin. Nak besugih, nak timpal lu, nak besugih. Adi tawang ki dia. Toko elektronik, betawang umahné uli di Mas Ubud, mula toko elektronik. Sugih. Tulis nah, nek lima nek kabel kan isi yo. Kan gapal. Apa to? Wak, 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 wak. Jangan gitu, wih. Rayun nang ya. Rayun. Apa gitu? Rayun. Cewek cowok. Yén rayun nang. Yén rayun nang to dareng ada. Aku tadi ke Calonarang. Ijo nih marah. Ke Calonarang. Ke salon. Calonarang, salon. Salon gitu. Seleb nyi bani sing kéné apa dané sing milen jeneng nyi salon. Dini beli mengantosang. Kerja baru, kerja baru. Ini pules aja ngigel. Yang ngorto ya. Yang ngorto. Konsultasi. Dan ini ngagas genit, weh, cicing kurap. Arah legu kakak. Eh, ngerayu to né sekan, nah, ngerayu to né sekan. Ini luung-luung, gending, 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 gending. Duet. Apa udah gitu? Apa? Bisa gending duet, bisa. Main, main. Jak besik Solo. Jak dua? Surabaya. Itu sing yén jak besik solo, yén jak dua duet. Jak telu? Trio. Jak empat? Gebyugan. Jak lima? Meceki. Yén jak banjar? Ngungsi. Yén jak désa? Ngabén masal. Eh, sekarang begini, eh, bisa begini. Di désa dini 250 KK. Bener. Nah, ané teka jani. Kuda? 270. Wih. Nanggu. Nanggu. Ben 500. Wih. Ini nak makemit gini. Begini bisa. Jangan aku dirayu, kakak. Aduh, cak anyut di nasib langit nih. Begini, begini. Jangan ini cara nyanyat gitu. Duet. Tapi aku jangan dipegang. Jak gelisah satu engal to, jak tebak nasné pa engal. Eh, kaki sing dadi, nah, Aryo Agung sing dadi mau mati-mati. Eh, sing dadi. dadi mabedé-mabedé dengan mati. Wah, sing dadi ngomong kéto, tetepekan aké sing dadi. Iya, tebak tanam. Dé ijinné kegumukan. Adi ya. Yang dah nak matakon apa tuh, bangkén cicing gitu betul. Dah tak tua sing dadi kéto. Kondén suud mapada jani, kondén. Eh, eh, kebuk camut. Kena nyi cara sito. Ya nak jegég ada ribané. Cara sito apa mata tangis sing cara wano kan gitu. Di kedangnya nyadalir, nyadalir. Jeneng mimisi. Sita apa cara kali sasuan gitu. Orang Semuanya sita hidupnya. Eh, sita tuh besik kan ada. Ada yang kebenang, kan? Ada yang kebenang sita pedagang pinang. Kéné apa modél? Kudang sing ada. Jak duluk senes dia. Gorok cang né jini nah. Dia masih kegégean. Suud gén nyi suruh pada dini pin mani udah tumpung gorok cang né nyi. Ucap apa? Eh, pin gorok tanya kat kéné jenengné katos. Kalanyut di Bendan apa mau pada niki, Bu, bendan. Tadi mau bangun soroh balang. Aku kemanusiaan nih. Kuang gaé. Kemanusiaan. Kemana gitu? Aku jelema. Nah, gending-gending sing gending apa bisa édéng kebisané dini? Eh, édéng kebisané mah gending dini nak penggemar RRI, liu néné penggemar RRI. Oh, néné mah-mah né. Mah Indira. Eh, eh, édéng gendingnya, édéng gendingnya. Gending. Édéng néné, néné, néné Mah Indira. Asalné pemenek kedatangannya Mah Indira. Édéng gendingnya, édéng gendingnya. Édéng samping Mah Indira. Mahnya ada itu? Mah Indira. Né Mah Marijan. Oh. Tukang kunci Gunung Wilis. Gunung. Nyi tukang kunci gunung berapi ya. Benar bicara batu apung jeneng nyi. Eh, ya nak saya terekam studio. Rekaman terekam gebok cang mungutnya. Dija rekaman. Rekaman. Dija? Dija? Stadion. Studio kan. Sepak bola. Stadion tuh lapangan sepak bola. Saya cipta lagu sendiri apabila ada. Nah, nah, nah. Nah, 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 bahaya, Bang Gedeng, enak lagi nih, enak, Bang Gedeng, enak, Bang Gedeng. Bang Gedeng, Bang Gedeng, Bang Gedeng. Silakan. Tapi dah gending tuh nah. Nih saya nih, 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 yang kerauh tuh. Apa tuh? Mang, komang, komang gitu tuh. Beduni tuh. Gending tuh. Nyalain. Baru, baru. Nah, gending apa? Baru, baru. Gunung Agung tuh. Eh. Gending baru. Baru. Gunung Agung. Eh, di dia. Oke, di dia. Baru. Judulnya, judulnya. Judulnya, judulnya. Gending apa mula apa? Nek tak bahaya, mumpung ya tetap, mumpung ya tetap bahaya nyak begini. Tadi kan udah gitu apa baru ulah. Eh, kekas, kekas, kekas. Dan tidak mengenang terus. Kan ibaratnya gending, jet Ah, kemo. Jangan aku diperkosa. Ya. Itu memang perkosa. Jet kemo, jet kau, jet kemo. Eh, jet kemo. Bang cingakin sesuun. Arep kangin, arep kangin. Baik, saudara pendengar di mana pun Anda berada pada malam hari ini kita menampilkan seorang artis. Tepuk tangan yang meriah, tepuk tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan dulu yang meriah. Ini adalah artis yang sudah terkenal. Di Jakarta ada namanya Ahmad Dhani, kalau ini namanya Amah Tetani. Silakan. Kalau di India, Shah Rukh Khan, Shah Rukh Khan. Ah. Kalau di India ada namanya Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan. Kalau ini namanya Rongsokan. Ini ngerain bin mani. Rai Peni. Rai Peni. Sing ngerain bin mani. Duh, cemang mani. Nah, nah, ngalik Sudarmo, ngal begending Sudarmo. Apa Sudarmo? Ya, dan yo. Sunado. Sunado. Tuh, tuh, misalnya tuh, tuh, ini berat tuh. Tuh Sudarmo, tuh Sunadi. Si apa nih gak kasih sing sibuk gitu. Nang magending tuh, nah, ya, pantat jelas nih. Yuk, silakan. Nah, nongol sengi. Magending nah, magending nah, lagu ne beli Rai Peni. Misi jelimpet. Apa jelimpet tuh? Magending. Apa sih, kan? Sudah. Nen malu. Oh, nyang gelem-gelem nih. Dari timur Mas Ubud inilah. Bangun cara bangké. Amah camatang. Tapi gending ngejek tuh ringwa penonton tuh. Silih pes dajane singa silih. Sing op dan apanya ganti bungutnya apa gendingnya? Apa gending itu apa? Gendingnya baru, gendingnya baru. Gendingnya baru. Ini baru. Gunung Agung, ada Gunung Agung. Gunung Agung. Ah. Nah, apa yo? Don oleh main, bodkahnya jelek ya. Gunung Agung. Baru begitu. Gunung Agung ada di Karangasem. Di Betene ada gunung, ada pura Besakih. Yang mau dalam, bak nak kemo mabati, ada ngaba sepeda motor, ada ngaba mobil ke di pura mabati, dasu mabati, mapamit, Betene ada dagang bakso, ada dagang sayur. Yang sing habis dah. Eh, lihat, ada nyicang metuan. Magending tu makang ada tu. Eh, iya, nyatuan gending dia nangkil ke Besakih. Ini buruk sih lo mau niki. Ngudiang mara tu? Magending. Adi cara nak metua nang gending ni. Apa gagas gitu pungalang ni? Magending nak ni sekan. Tapi aku jangan dipegang. Yen kene jeneng jelema ketelun lablab sing lebang-lebang nih. Saya aja aku jangan dipegang. Eh, saya dari Ubud loh, Pak. Kalau bahasa Inggris saya bisa. Oh, bahasa Inggris, bahasa Inggris. Nah, nah, bahasa Inggris, nah, bahasa Inggris, bahasa Inggris. Bahasa Inggris dia. Bahasa Inggris tak mana, Sus? Hah? Khusus kasus. Aduh. Kursus, kursus. Ini. Yen ngorta ngajak nak lu sing dadi keras. Oh, begitu. Alus sing cara tiuk, yen suba sesai sangih sinah kal mangan. Yen bo alus sing basange. Oh, harus halus. Halus. Kemudian mara gending bahasa Inggris. Nah, gitu duak nih. Ada nak lu bisa duak lancar bahasa Inggris, dia melajah. Maan kasus. Kursus. Maan kursus. Halus sing basang. Halus sing basang aja. Kursus. Bahasa Inggris apa, Nyen? Menghitung. Ah, kan lancar jawabannya gitu nah. Coba. One, two, three, four, five, lama. Mapedek ngapa nih ke gitu? Kompor kan masih. Waduh, Egi, ih, harus halus, halus. Basang, sing dadi emosi. Atau lo nak menghitung one, two, three, four, five, doang mah, eh. Yang menakon tak kaki. Oke. Yang ada four, five-nya ki ngamah. Kayak ngamah. Nak tua nih halus dong orang amah. Nah gitu. Mantap gitu kan. Jangan sepalan. Magending bahasa Inggris. Ah, Jan. Ini luung nih bahasa Inggris. Orangan. Silakan. Orangan. Oh, orang deh, Gen. Apa maksudnya? MC maksud dia. Oh. Orange. Oh, orange. MC. Sing. Yang MC itu dikit panci itu kan MC. Mangsi. MC. MC. Orangan. Inggih semeton. Ya, nak kengken gitu. Kengken nak boring orang. Bahasa Inggris aku. Oh, ladies and gentlemen. Aduh, makelo. Kengken. Lah, kengken dina. Si, iya, Bang. Kene sing kanggo, kita sing kanggo. Ya, Bang, ya, Bang, ya, Bang. Example. Apa? Contoh. Example. Example lo. Ladies and gentlemen. Apa? Oh, panas pasangnya, weh. Eh, tadi panas. Dalem mana mah? Gentleman apa jalum? Ladies and gentlemen. Gentle. Ada kuping tua. Ladies and gentlemen gitu. Oh, gentleman. Karena ya becat, becat. Ladies and gentlemen. Nah. Oh, kanggo, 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 kanggo. Isnet. Apa? Malam ini Isnet. Oh, oh, oh. Kemudian cang dengkek ni. Adi cara merek wifi ni. Adi ya. Ikonet, Isnet. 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 Ini, ini. Tani. Ah, net. Malam. Oh, Isnet. Malam ini Isnet. Oh, nah, nah. Oh. Isnet, you is dead. Isnet. Isnet. I want to sing a song song. Malam ini aku kan nyanyi kalau lagu Isnet, you want to sing a song song. Yén nyungsung rangda mara songsong merekné. Nah, lagu-lagu kan song song. Sing ya kita tonight I sing a song, monto kan si Oh, song no, no, song. Oren, oren, ya. Besik kan song né, I want to sing song. Tadi besik. Lagu kan. Song song, lagu-lagu, song song. Oh, song song berarti Oh, lagu. Nah, si cara song dindong tuh bungut ni cara song dindong. Speak zero. Apa artinya? Omong kosong. Ais. I want to sing a song song. Setitel Yoi. Ah. Oh, ini Yoi. Yang berjudul Yoi. Yoi. Gending Michael Jackson. Sakatu. Weh, Michael Jackson. Michael. To nas ni misi iwal duri, to apa isi nas ni iwal to? Ini untal. Antol untal. Yang antol ngoyong dini nih untal lain. Apa ya? Yén ada got tancap ben kan asli dini mertawang. Yuk. Gede. Yuk, yuk, ibu. Eh, Michael Jackson apa ngelah gendingan yuk ibu nang sana. Bungut nyi cang ngetel ngengang nang kang ajeng yo iyo ibungan sana. Tak menakon ya beli. Yo itu apa? Kan bahasa Inggris. Tapi bungan sanaknya bahasa Bali tuh, yo ibungan sanak itu bukan yang Bali tuh. Kan di Jakarta main ke Bali. Ija. Jakarta. Ija. Jakarta. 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 Tuh. Jak matiang tuh pangingalan itu. Jak stres. Nyampe nyi. Sing marga gaya apa yang jam 12 joh cang mulih. Eh, cara kuntilanak macet nyak oyong ya. Kok keganas gitu, Ibu Gung? Dika rayu nih jegeg rayu, ngerayu. Dot pesen tiang nyumbangan. Kok nyi banyi? Oh, inggih dot pesan titiang menyumbangan. Bunga cepakone kuning. Bunga cepakone kuning. Nanging tongose ja sawat nyucul langit. Kéwala tongose bebas joh sajan di langit. Mangasan benduen bane. Wéh, cekengken ja ben sada misi dui, sangat duine. Masunga ban belakang pucuk. Di betene lantas misi sunga belahan pucuk. Yen paksa yang jua mangalap, sinah tiang pacang mati. Yen memaksa bener ke ngalap, sing bunga. Mati ngapung, bungone genit ke katih. Yen to paksa ngapung mati ya. Bener. Yen to paksa karuan sunga beten. Saja. Yen alap, kene don sugio dasang. Genit ke katih. Genit nyai genit. Bisi bulan kebo dulun eh. Sama sira. Aduh, jangan ngomong gitu. Sira ragane. Tiang sing jadone raja di ah, ini sing cenap cang lagi. Beli sing jadone raja di raja, ratu para ratu, uli jagat dur mengala adi. Beli main ngedot ipian, mirip dewa nawang ane madan pesengan Diah Ginanti. Ya, mewasta Diah Ginanti beli. Beli sing percaya. Jek seru kan boni. Beli nak sekedar ada Diah Ginanti. Kaki nawang adanye. Sira. Lo retun. Dusun lah. Beli, beli kenten jejang dumun. Tiang nama pasangan Diah Ginanti. Aduh. Diah Ginanti. Mula pejatu karman beli dini kecunduk ajak dewa, kesaksian ring Ida Betara Dalem di Manuk. Mangkin dumun tu. Diah Ginanti genit nas. Nah, kemoi dewa ngalih tanah legit. Kocok nas ini. Nas Diah Ginanti bak liu misi tegulang beli. Oh, ini cicing kurap. Nah, nyamping nyi, celokotok. Kita model nasnya di tanah legit sama noa. Wongnya cara kadang lonceng. Ngadep di bawah itu ini. Sakit. Sakit, ngadep. Luung, luung cenah ya medang cara layang ungsut di benyor. Sorry. Kedar. Wah, sakit nah. Eh, bangun, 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 sorry, bangun. Cara layang ungsut di benyor kena kedar. Men kengken ni dewa kayun ajak beli padusing. Beli joh sajan majalan adi ben paling dini. Ben ja beli paling ja ulah halus san beli mara ketemu ja bawa beli orang demen. Beli main abo sakit di. Beli main abo sakit di. Sakit napi? Meriang beli di. Meriang? Merindukan kasih sayang. Pilek beli. Pilek eh? Pingin lekas ketemu ajak dewa ajak nyising. Eh, sakit basang tiang beli. Meju namo. Cik. Beli, yen mula sekan beli tresna ke tiang, tiang nak adane dini di jagat langit peteng. Tiang nak ngemit ane sisih nang alas dini yen ngidang beli nyawis. Da jasa isih alas puniki dewek tiang kasuserahan. Wah, da dewa sewenang saya beli cerdas, beli tamat SMA, bang lah iya jenazah beli. Ijazah. Ijazah. Dengan deh. Mangkin dumun nyuang raga, eh. Nggih. Kayu gelondong né bareng masih. Nggih. Nyuang masih. Kuang gaé. Nyuang ki. Kuang gaé. Masan banjir-banjir jani anggo pengempel dan kelo denas. Menapa pinaka bantang persiomarané déwa? Beli, dua besik petakon tiang jak beli. Napi? Apa ané paling becat di gumi né beli? Yén mula seken beli. Motor. Sing ada unduk. Kereta api adi. Pelih. Pesawat. Nah, kaki. Né kéngkén nyat né né. Bebang pertanyaan ané paling aluh apa né paling, né paling becat di gumi né sing jadolin. Adi sing madung Déwa Sandi Dolpa. Ada. Iya, harus bisa aman saya gitu. Yan beli bisa nyawab, tiang beli man, aman saya beli bisa nyawab, tiang beli man. Ajak angwang di depan man produk gagal tuh. Ika juang cang ucang ben caru. Nah, ika tugel cang emut. Ané paling becat apa beli? Nah, nak sing taén beli man pertanyaan gitu adi. Iya. Eh, paling iya ngajak paling baat mana jo? Cang, ané paling becat kan besik? Helikopter. Kena. Pelih. Kayun jenana né paling becat. Pelih. Pesekon. Kena di taban, buat di taban. Pelih. Mun cara déwa. Entut. Adi entut dia. Ini kan becat kentut. Adi entut dia. Coba ngentut pasti push. Oh, nah, misan entut jadi. Apa tuh? Sekat, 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 sekat. Sek. Benar apa sih? Beli, nak mula tu ya, yan mula sekan kena beli kén tiang, jak pasti. Ya, sebut tangan. Hei, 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 hei. Oh. Kadéna belog raja lah, kalau lengah-lengah kéné. Bisa ternyata menjawab. Apa paling yéng? Apa paling baat? Ané paling yéng, ah? Angin. Ai, kerupuk. Ada kerupuk. Eh, kono kan beli celele ya. Yé, ngono gitu ya. Wih, suling bijak sedih san, sirap mau. Beli, nak mula sekan eta berarti kena beli tulus ikhlas. Mula mai. Bejatuh lah, karma cari dia, kena beli ngalih tiang mula mai. Jadilah. Oh. Jadi tutup. Iya, iya. Halo. Bangun. Sana nak ngerunguang dia. Nah, jadi dia. Nah, ya begitu kawan lagi. Niki. Enak. Ni bareng ngencaneng nak, eh. Kena kaki man jodoh nek dong menjatuh karma nih. Aweh. Wih, misi selemusian bungutnya. Sakéwala kéné nyén beli nah. Nak mapan nu ada yadnya, dini pang pragat nyén kéné. Mula kéto beli ngalih paduasané melah, suud karya agung ngriki ben roras lemeng kesilih tongos riki nggih. Anggo gina. Anggo tongos parkir. Adi kan. Kal ngundang tamu nih, elit-elit. Tamu apa? Bapak-bapak bos. Mapan beli sugih. Sugih. Aduh, nak ngundang, ngundang pisaga sing ada demen jak wae. Itu ceritané beli kal nampah banjar ngundang céléng. Bas liu nang ipi. Kan? Beli nampah banjar ngundang céléng. Nampah céléng, nampah céléng ngundang banjar. Punapi mangkin? Kejuang ya, Di. Konyang kejuang. Jero kayun. Kayun, ya pesekan ngidang nyawis. Oh. Ini bawa dané pucuk dicinta jiwa pununggal. Nah, ki kangwang nak pedalem nih ya penyeruan dia sing ada ajak nak kaki nak nyuang nah. Nah, kéné san kaki penyuang, sing do mumpung kuluk jumah sing ada timpal. Di depan beli kuluk di beringkit. Kalian mau yuang dia barang dia barang semut. Kalau kéné selak ban dadi nak lo nah. Nggih. Kéngkén dia swadarma nak lo sing dadi benong endah-endah. Kalau ya kéné ya nak nu dadi urin nih. Nah, nak mula kéto ya ki. Barang ya di puri, apa aja, apa aja swadarma. Di puri kalau ni pisah tongos nih. Né gelah di puri keraton, ini di puri raharja moncé. Di puri kan lantai tiga tuh. Oh, gitu. Ah, betén ada Mas Eleng, dur ada Mas Jiten, yo. Yéning kénten titiang wantah sairingan. Kaki ratu, yén kéto mula wicarané tiang iring yén bakal kema. Oh, kan saja ya. Iring kang jani ka puri. Kalau kéto sana selageng benoé dadi nak lo. Do beno ngenah-ngenah, apa ja swadarma, bilih-bilih jani dini semetoné di Kerambitan, di Mandung. Nah, né madan yadnya, lan ja jani raga ngrastiti. Bener. Apa ja sadaging dini di jagaté pamekasnyané ring Mandung, dumugi damuh Ratu Ida Betara ngamangguhang sané mawasta karahayuan tur keselamatan. Murah sandan, pangan, papan. Tuh. Sadurange pacang mawali nunas dumun ring banjar makejang. Inggih Ida Dané sareng sami pamekasnyané krama driki ring Mandung. Pastika sampun ring sajeroning tontonané puniki nénten wénten tuntunan riantukan kawimudan titiang nénten lali nunas agung pangampura. Inggih, sapunika malih. Inggih ledangan pisan titiang kaki. Wénten kapel. Waduh. Bangot taler wénten. Tiang laras. Raja. Duh. Jagi kelucu. Kabéh ngundang Parama Santi. Inggih pinaka wasanané ngatur, puputang titiang atur Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi.